Cześć, cześć. Dzisiaj jesteśmy w parku miniatur, takim dosyć nietypowym, bo po pierwsze nieczynnym, po drugie jest to park miniatur sakralnych. I dla mnie temat jest głównie ciekawy architektonicznie. Nigdy nie byłam w takim miejscu. Za nami jest też, znaczy teraz przede mną jest opuszczony ośrodek wypoczynkowy, który ma dzikich lokatorów, więc tam się akurat zapuszczać nie będziemy. Tu mamy pierwsze co? Bazylika, ale jaka? Naszej Pani z La Salette. No tak czytam opis sobie, że stoi to we Francji i powstało, bo jakieś dzieci miały objawienie. Tutaj cały czas właśnie słychać tych dzikich lokatorów z domków i no nigdy jednak nie wiadomo, jakie takie osoby mają zamiary. To miejsce nie może być opuszczone od bardzo dawna, bo wydaje mi się, że moja siostra jeszcze tu była parę lat temu. No. I co tutaj mamy? Bazylika Matki Bożej Różańcowej w Fatimie. No tak, są zdania podzielone na temat objawień fatimskich. Ja akurat widziałam bardzo fajny materiał Lupy Sceptyka na ten temat. Znaczy kanał nazywa się Lupa Sceptyka. Nie wiem, czy pan ma również taki pseudonim. Można sobie zajrzeć. Mamy latarkę, czy nie? Katakumby. Katakumby diabła. Nie wiem, czy to bardziej są pąkle, czy czaszki. No nie wiem, że niby tutaj, wiesz, to jest odtwarza jak miejsce pochówku. Tak, to jest super. A, widzicie. A ja myślałam, że to był jakiś taki techniczny korytarz. No nie wiem, no kiedyś już się w bunkrze napatoczyłam na jakieś stare lodówki i tak dalej. Ale patrz. Z kamieliny. Z kamieliny. Fajne. Nie, to jest sztos tutaj zrobione. Serio. Mega fajne. Okej. A tu mamy co? To jest katedra świętego Jakuba Większego w Santiago de Compostela. Na skutek najazdu Maurów miejsce pochówku świętego zostało zapomniane na kilka stuleci. Ja tylko czytam z tablicy informacyjnej. W 813 roku w cudowny sposób odkryto mogiłę świętego Jakuba i rozpoczęto budowę sanktuarium. Ja jestem również iberystą, ale nie śledziłam historii tej budowli akurat. W Santiago de Compostela też nie byłam akurat. No więc mam fragment tutaj. Tam u góry jest konstrukcja znana. Widzę, że trochę zaczyna podupadać. A tu jest, widzicie, to parę lat już musi jednak być opuszczone. No nie wiem, albo rok chociaż. A tu mamy co? Bazylikę Świętego Franciszka w Asyżu. Bardzo ładnie to jest oddane. No jest figura papieża, to jest papież, tak? Tak. Ukryty w zaroślach i rzeczywiście nie spodziewałyśmy się tutaj. Bo jest tutaj ogromny taki posąg. Aha, ale tam jest jeszcze Jezus. Czy nie wiem, chyba. Tak. A tu jest bazylika Świętego Jana na Lateranie. Najlepsze jest to, że tutaj przyjeżdża mnóstwo ludzi, którzy ewidentnie są zaintrygowani faktem, że są jeszcze normalnie oznaczenia przy drogach. To wszystko z zewnątrz wygląda, jakby tylko chwilę było nieczynne. Właśnie jakiś odjechał z piskiem opon. Musi być strasznie wkurzony. Nie wiem, co mi Wiktoria włożyła we włosy, ale trzymam to dzielnie. Tak, tam już u góry ten posąg, o którym wspominałam. Natomiast, szanowna wycieczko, mijamy Bazylikę Matki Bożej w Montserrat. Całkiem Ładna, no? ładna. Urokliwa. Ciekawe, czemu to upadło tak naprawdę. Chyba próżno szukać informacji. No tu jest co? Bazylika Świętego Domu w Loreto. A to jest przy wejściu, tym oryginalnym zaraz? No. Tu jest kasa.
Aha, no to okej, to tak trochę od środka w sumie weszliśmy. Ale dobra, damy radę. A to mi przypomina zamek Nekropolis Herosów Trójki. Totalnie, nie? Teraz się dowiemy, co to było. No, rekonstrukcja jest imponująca. Aha, Bazylika Niepokalanego Poczęcia w Lourdes. No ciekawe. Ty byłaś tam, nie? Nie wiem. No tutaj trzeba po prostu docenić mnogość tych detali. Trzeba, absolutnie. Coś pięknego. No tutaj w Niemczech, no to jest taka... Och, zdradzamy lokalizację. Badumc. Trochę mniej atrakcyjne wizualnie. To jest sanktuarium Matki Bożej w Bawarii. Lubię Bawarię. Byłam w Bawarii. Ale nie widziałam tego miejsca. Bardziej się skupiałam na naturze wtedy. No dobra. Następny cel. Tutaj no też widać po nawierzchni, że no dawno się nic nie działo w takich kwestiach higienicznych. A tu mamy Bazylikę Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Mariazell. Tak, w Austrii. Okej. W Austrii byłam mega dużo razy, ale nie zwiedzałam tego miejsca. No to jest tak na uboczu niby, a cały czas słychać jak ktoś jeździ. I co? No i strasznie to schizuje właśnie, że cały czas kogoś słychać. A ja jeżdżę w takie miejsca, żeby się właśnie wyciszyć. Tu mamy co? Reprezentanta Litwy? Wow, co ci się stało? A to jest... Czekaj, znam to. No Ostra Brama w Wilnie, no jasne. W Wilnie akurat nie byłam. Byłam w Kownie i bardzo mi się podobało. Aha, jedna z bram miejskich zyskała miano Ostry. Można jeszcze taki fokusik na detale. Są naprawdę super. Co Toyoty. A tutaj w środeczku jest nawet ołtarz. Tak, i tutaj crème de la crème. Czyli jesteśmy w Watykanie, gdzie miałam okazję być jakiś czas temu. Znaczy, nie wiem, 20... No nie, 20 lat temu? Nie no. Więcej. 25. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale dawno. Raz byłam w każdym razie. Okej, a tu co mamy? Tu jest kościół gdzieś z Hercegowiny. Tak? Też jakieś objawienia w Medjugorje. Tyle się człowiek dowiaduje. Dobra, to jeszcze chyba są tylko te dwie budowle, nie? I może jest jakaś droga, żeby tam dojść do tego posągu. Okej, a tu mamy świątynię Grobu Pańskiego w Jerozolimie z kolei. No ta dbałość o szczegóły jest naprawdę imponująca. Warto spojrzeć choćby na same te wejścia. No tu mamy bazylikę Betlejem. Jest nawet taki przeszklony fragment. Nie wiedziałam, że to tam jest takie potężne, bo nie byłam nigdy na Bliskim Wschodzie. Jakoś nigdy nie czułam potrzeby, żeby akurat w tamtym kierunku się udać. Bo nie wiem, zawsze jakoś na zachód przeważnie Europy, wschód Europy. Tutaj dom Marii Panny w Efezie. Ciekawe, czy to tak celowo było częściowo zarośnięte? Częściowo, bo teraz wiadomo, że jest mocno. To jest co? Katedra w czym? W Eczmiadzynie. W Armenii.
Podobno samochodem 2 dni stąd, a piechotą 27 dni i 18 godzin bez przerwy. Dobra, no to tam mamy tabliczkę do wyjścia. No i co? I też do wyjścia się będziemy w zasadzie dawać. No, także wyszliśmy taką drogą, jak weszliśmy, czyli jedyną możliwą teraz. To muszę wyciąć. Okej. No. I szkoda tego miejsca. Myślę, że zgłębię przyczyny, czemu już nie działa. To jest Proszę? ciekawe. No, ciekawe, czemu już nie działa. No. Ale takie są fakty. No i teraz jedziemy do domu chyba? Tak myślę. Ale serio, bo leży i się nie rusza. Tam jest sarenka. Może Fakt, coś nie się jej widać. stało.